Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар! Уьюгюзге яхшылыкъ. Эфирде «Заманлар гете, халкъ гетмес» деген берилиш. Гьюрметли къаравчулар, муна бугюнгю берилишни гьазирлемек муратда мен Къарабудагъгент районну Дёргели юртуна сапар чыкъгъанман. Бизин бугюнгю берилиш Дёргели юртну тарихине багъышлана. Ата юртум Доргели, партизанланы эли. Ёкъдур гьеч бир юрт болуп Доргелиден гёзели. Юртну лап ортасында залим уллу межит бар. Юртумну сюймейгенге ону орамы бек тар. Мадраса, больницасы, почтасы, яшлар баву, сизге алгъыш тилесин юртумну ташы-таву. Сююнчлюкден, шатлыкъдан халкъым даим иржайсын. Сав Дагъыстанда ёкъдур бизде йимик биржасы. Будай, гебек, гьабиждай, сюйсегиз гьазир тавукъ, опуракъ тюкенлерде къатын-къызгъа бар явлукъ. Сюйсегиз сыйыр гамиш, сюйсегиз жибин таракъ, гьар ожакъны бавунда бир залим бичен аракъ. Дёрт де янда ерлешген бийик оьктем тавлары, тюз еринде ерлешген емиш бакъча бавлары. Жумада бир жамият тазалыкъ булкъа эте, кимге кёмек тарыкъ буса, шо сагьат чабып эте. Доргелиге гелгенлер нече де тез бай бола, дин исламгъа батылып, ичи имандан тола. Доргелиге гелигиз бизге леззет алмагъа, гелгенлер сюежексиз Доргелиде къалмагъа. Ата юртум, асыл юртум, ох, Доргелим, Доргелим, магъа инанмай бусанг, аривлюгюн гёр гелип. Кёп алимлер, дин агьлюлер чыкъгъан ердир Доргели. Къоччакъ асил уланланы дюр чю бу гёзел эли. Дёргели юрт Къарабудагъгент районунда ерлешген бай тарихи, маданияты, табиаты ва адат-мердешлери булангъы бырынгъы къумукъ уллу юртланы бири. Дёргели юрт бырынгъы заманлардан берли гелеген оьз тиричи бай тарихи булангъы 13 уллу авулдан амалгъа геле. Ёгъари авул, Такъча авул, Гьинкал авул, Шайтан Ел авул, Акъ Къолтукъ авул, Орта авул, Агъач авул, Гюржю авул, Гьамеч авул, Сулейман авул, Къакъа авул, Жувут авул, Къашхатав авул. Къумукъланы бырынгъы тарихин гёзден гечиргенде, оланы турушу, яшаву тюрлю-тюрлю тав-тюп ва тюзлюк бойларда ерлешген уллу-гиччи юртлар булан байлавлу экени барыбызгъа да ачыкъ. Тек гьар ким яшап турагъан юртну мекенли оьмюрю, ону атын, амалгъа геливю герти токъташдырылмай, ёравлагъа, ёммакълагъа аркъа таяп айтылып къалагъан гезиклерде кёп ёлугъа. Дёргели юртну аты амалгъа гелген кюю де шолай айтылына. Дёргели деп айтагъан затгъа тюрлю версиялар бар. Бир версиясы, гьели деп айтагъан зат грузинский сёз булан сув ягъа, сувну къырыйы деп айтылагъан зат. Сув бар ер деп айтылагъан маънада чечиле. Гьели деп айтагъан юрт да бар, сувну къырыйында ерлешген источник бар. Сонг Дёргели деп айтагъан юрт, Дёр гели, Верхний Гели, Уллу Гели деп айтагъан маънада бериле, шондан алынгъан деп айтыла, шо грузинскийден. Сонг айтыла, бизде уллуларыбыз айтагъан кюйге гёре, шу Бийлени бетни башында Къара Магьди деп айтагъан адам болгъан. Бираз алдынгъы девюрге гёре чапгъын этеген, къырдан алып гелеген. Шуну эр къардашлары болгъан Къарабдагъ деп айтагъан, Къарабдагъны этген. Бирдагъысы болгъан Габдан деп айтагъан, Губденни основательлери. Шу уьч де адам эр къардашлар болгъан деп айта. Шондан сонг шо Къара Магьди онда агъачлыкъгъа алып алгъан гьайванын, къырдан чапгъын этип урлагъан гьайванны гелтирип, шонда гийире болгъан. Шону арты булан излей туруп гелген адам сорав эте болгъан деп айта. Шулай гьайванлар гетдими шу якъгъа багъып? Дюр гетди деп айтып, дюр гелди деп айтып, шо Дёргели деп айтып, шондан айтылгъан деп айтып да айтыла. Дёргели бырынгъы юрт экенлиги ачыкъ. Шогъар юрт оьзю де бырынгъы къабурланы уьстюнде ерлешгени де шагьатлыкъ эте. Юртлулар гьар тюрлю хозяйство ишлени юрютеген заманда юртну ичинден де, юртну авлакъларындан да бырынгъы къабурлар чыгъып гелегени де шону англата. Шу бизин юрт, Доргели юрт, лап уллу юртлардан, лап тезги юртлардан бириси. Шогъар шагьатлыкъ этеген далиллер де бар. Бизин бавубуздан бир къабур чыкъды. Шо къабурну девюрю каякентский, карачаевский археологический культурагъа гиреген шо девюрдеги къабур. Шо девюр, шо къабур 2000, 2500 йыллар алъякъда, бизин девюрден алдагъы девюрде гёмюлеген, олтуртуп гёмюлеген къайдадагъы къабур. Шо шагьатлыкъ эте, 2000, 3000 йыллар алъякъдан бери шу Доргелини территориясында поселениялар болгъан. Мен айтмайман, гьар заман, гьар девюрде бир тюрлю халкъ да яшагъан. Шо девюрден сонг бизин юртну гюржю къабурлар деп айтып, грузинский къайдада гёмюлеген къабурлар да бар. Кёп къабурлар чыкъды, бир хыйлы территорияны алгъан. Шо да гёрсете, бир вакътисинде шу грузинский поселение болгъан шунда деп айтып. Шу бизин гьалиги къумукъ поселение болмакълыкъгъа, къартларыбыз айтагъан кюйге гёре, бизин источниклерибиз гёрсетеген кюйге гёре, Доргели етти семьядан къурулгъан. Етти семья гьали бу сагьат бар шу ерде болмагъан. Булар шу Доргелини территориясында макилер болуп, гьар семья айры макиси булан, айры топурагъы да булан болгъан. Шо семьяларда шолагъа айтыла бири къазыкъ къакъгъан къаргъалар деп. Адагишилер, суварлар, салисалалар, къаннавурлар, къылдийлер, къулдилер. Бизин Доргелини бу сагьат гьакими де къулдилерден. Мен де оьзюм де адагишилерденмен. Шолай гьар семья шунда, шо етти де семьядан гелген. Шулар, шу семьялар бир-бирине къыз берип, бир-бирине къыз алып, бираз поселение артгъан заманда шу алдын ерде мунда халкъ яшагъан, шу ерге багъып, бу сагьатгъы бар ерине Доргелини гёчюп, шунда агъачлыкъ да болгъан, шонда сув да болгъан, яшамакъ учун тарыкълы затлар бар саялы, шу ерге гелип, шу ерде Доргели деп айтагъан юрт амалгъа гелген. Доргели юртда 5500 адам яшавлукъ эте. Шоланы 4100-ю 18 йылдан оьрде чагъындагъылар, къалгъанлары яш наслу. Гьар йыл юртда орта гьисапда 120, 130 яш тува. Тувагъанланы да, оьлегенлени де тенглешдирип къараса, адамланы санаву мекенли кюйде артагъанлыгъы гьис этилине. Шу юрт аста-аста генглеше туруп, бизин гьали бу сагьатгъы девюрге шунда яшай 7000-ге ювукъ адам. Сонг о вакътиден бери бу вакътиге кёп адам артып, иш де ёкъ саялы, яшама бираз тыгъыслыкъ да бар саялы, бизден кёп адамыбыз доргелилени яшай Махачкъалада. Бизин Махачкъаладагъы диаспорабыз 18-20 мингге ювукъ адам бар доргелилер. Доргели ёкъ району ёкъ Махачкъаланы. Юртубуз гюн сайын уллу бола, оьсе, яш наслу, бажарывлу, арив ишлен бажарагъан, охуп бажарагъан уланларыбызны шагьаргъа, Махачкъалагъа, оьр ожакълагъа охумагъа да салып, гележекде шолардан да умут этебиз. Артдагъы бир нече йылны ичинде юрт мекенли кюйде оьсген. Озокъда, юртну инг де уллу байлыгъы — онда яшайгъан халкъ. Бизин жамаатыбыз уьй, бав, гьайван салып оьсдюрте. Бу сагьат бизин Къарабудагъгент районну 30 процентин, валовый продукт чыгъагъан Дагъыстангъа 30 проценти бизин Доргели обеспечивать этип тура. Бар бизин фермерский хозяйстволарыбыз, тавукъ булан, тавукъ оьсдюртеген. Бар, фамилияларын айтып болабыз. Османов Осман Гаджиевич, птицевод, жюжек чыгъара, тавугъун оьсдюртюп бажарагъан. Бар фермерский хозяйстволарыбыз, Мурзаев Шахрутдин деп, 100 гьайван откормада сакълай, оьсдюрте. Шолайлыкъда, шолай бир нече салар кёплерибиз гьайванчылыкъ булан гёрсетип тура бизин жамаатыбыз ишлеген ишин. В основном бизде шу тавукъ сакълай. Гьар ким оьзю болагъан кюйде гьайванлар сакълай бирлери, муна шону булан машгъул. В основном 70-80 процент айтып къойсакъ да ярай, тавукъ булан деп. Шо да биле алгъан заманда бир болса, бир хайыр болмайгъан зат. Не буса да, оьзлени гьаракаты булан эртенокъ, муна гьали биз, мен она юртдан чыгъып арайында тураман, она асфальтны къырыйында, шу эртен намаз чакъыргъандокъ къылып, шу намазын да, шу тербене шу машинлер. Энни шу бары да шу шагьаргъа тавукъ бармы, эт бармы, алып юрюп гетип тура. Муна шону булан хозяйство тюгюл, бизин алма дагъы мунда в основном иш ёкъ. Дёргели деп, мени халкъым, мени Дёргелини жамияты бек ишге берилген халкъ. Гьар бир ягъындан, гьали гьар юртну алсагъыз, къумукъ юртланы арасында уллу юртланы бириси. Гьар бир ягъындан алсагъыз, шу загьмат булан историяны, тарихни гётерип къарасакъ, тарихни. Шу революциядан алдагъы вакътисинден башлап, шу ишге берилип, оьзлени къыйыны булан яшагъан мени халкъым. Бавчулукъдан да болабыз айтып, бар бав салып, тереклер салып, бар Ярбурун деп бизин участогубуз, Дёргелини административный территориясына гиреген Ярбурунда бар 10 гектар топурагъыбыз, таптаза алма, алмут, корага бавлар салып, оьсдюрюп чыгъарып турабыз. Аданакъны алдында да бар бизин кёп тепличный хозяйствобуз, теплицалар салып оьсдюртюп турабыз. Бав ягъындан, бу топуракъ ягъындан да магьрюм тюгюл ишлей жамаатыбыз, халкъыбыз. Къырдан юртгъа гирип гелгенде гёзге илинеген, къарагъан адамны гёзюне арив тийген тазалыкъ гьис этилине. Орамланы болсун, оьзен бойланы ягъаларындан болсун, наслыкъны гёрмейсен. Бары да ер арив тазалангъан, юртну тазалыгъы болдурулгъан. Чинктеси, тазалыкъны болдурмакъ о бир иш. Тазалыкъны сакълап бажарма да герек бола. Мени эсиме гелеген кюйде, дёргелилер тазалыкъны юртунда сакълама бажаралар. Неге тюгюл эсе, уллусу, гиччиси булан жамият ишге къуршалып, белсенип айланалар. Гьали бизин юртубуздан айтып боламан, тазалыкъ ягъына, бир-эки йыл алдын савлай жамаатыбыз бирлешип, межитден де айтып, имамыбыз да булан, общественность булан, бары да халкъны къуршап, эки гюн савлай техникабыз булан чыгъып, Дёргели бугюн бу сагьат бир образцовый таза юртланы бириси. Оьзенлерибиз таза. Лишний раз мусорубузну гьар ерге, не ерге буса да ташламагъа къоймайбыз. Бар контролюбуз. Биз этип болагъан контрольну биз этебиз, этмесек де бир хоншу адам, бириси адам этеген затгъа да этме. Шу биз гьали кёп къыйын гьалда тазалагъанбыз. Гьали шу таза болгъан затны биз таза кюйде юрютмеге сюебиз деп, шо профилактический, шо арив ишлерибизни юрютюп турабыз бугюн бу сагьатгъа ерли. Гьали шу кёпюрню эки де янындан тёгюлген мусор кёпюрлеге тиеди. Гьали мунда бир, эки, уьч, дёрт, беш кёпюрлер бар мунда тилген. Шу алдагъы йылларда салып шо масъаланы межитден бу тайгъан главабыз да булан, имам булан 200 машин, эки гюн ишледик. 200 машин мусор чыгъа алмакъ. Юртну ичинден нечесе йыллар ятгъан мусор, шу оьзенлени ичин бары да ташыйгъанланы да токътатып, бу оьзенлеге билдирип, барына да айланып, шолай этегенлеге де. Юртну тазалыгъын болдурдукъ, савлай жамият, бары да халкъ къуршалып шу ишге. Юртну тазалыгъы болса да, башгъа суву, булагъы болса да, гьатта гезивге чыгъагъан гьайванларыбыз бар буса да, авлакъ дейсе, гьайванлагъа геле де, шу жамаатгъа яхшы затды, масжитде дюнья къалмагъар сёйленме де макъталынмагъан. Тек дин ягъында да сёгюлюнмеген саялы, жамаатгъа да пайдасы бар саялы, шулай масъалаланы масжитде де айтагъан кюйюбюз бола. Эй жамаат, ислам дин, «Ал-ислам буния ала назафат» деп гьадис бар. Ислам дин тазалыкъны уьстюнде тигилинген дей. Тазалыкъ болмаса, абзарда йимик, орам, юрт башгъа тюгюл, Аллагьны рагьмусу да болмай. Шо саялы бирев-биревге салламай, ола мен болмасам шу иш бажарылмай деп айтып, уллубуз да, гиччибиз де чыгъып, 5-6 йыллар да бола, бир тазалыкъны болдургъан эдик. Гьали бу сагьат шу Махачкъалада йимик мусоровозубуз айлана, адамлар пакетлерин чыгъарып, бир де умут этмейген ерде яхшылыкъ болуп къалды. Кёп яхшы бу сагьат. Шолай ишлерде къуршалабыз да, Аллагь учун къуршалмасакъ, ишибиз чи, къуршалмай боламы? Гьали не иш болуп къалса да, муна жамиятны къуршалагъанын айтаман да. Шу гече къыш болсун, яз болсун, муна шу жамият шу кюйде. Шу от тюшювге де, бахча, юртну ичинде этилме тарыкълы ишлер болса да, чакъа тёге буса да, не ишлер этиле буса да, шонча да шу сельсовет булан жамиятыбыз да бирлешип, башгъа сельсовет этсин, бизин борчубуз тюгюл деп бир заманда да къоймагъанбыз. Ёллар болса да, оьзенде чириклик болса да, шу мусор болса да, бары затгъа шу жамият чыгъып, эретуруп, бир йимик бирге шу кюйде бирлешип ишлейбиз. Дёргелилени ватандаш, патриот ругьуна къарап сукъланмай болмайсан. Юртда турагъанлардан озуп, юртдан чыкъгъан, юртда турмайгъанлары да жамият ишлерде ортакъчылыгъын болдуруп, жамиятгъа пайдасын тийдирме къаст этип айланагъанлары аз тюгюл. Булай аслу, булай бир уллу-уллу ишлер болса да юртда этилеген, бары да шу къуршалып, муна, гьана, бизин юртну главасы да, муна, юртубузну имамы да, муна, экиси де бир-бири булан къыйышып, лакъырлашып, сонг халкъгъа да айтып, бары халкъ, биз де юртлу сав, юртубуз къошулуп, не иш бар буса, шону этип гелип тура. Юртда муна, гьана, 15 кёпюр бар, муна, Загьир кёпюрюн де къошуп, шуланы барысын да муна, гьана, муна айтып да гетгенлер ёлдашлар, этип тура бары да затны. Зыракъларыбызны чирлери бузулуп, тёгюлюп, тез де ишленген зат эди бу. Шо кюйде шуну бираз янгыртайыкъ деп, башладыкъ, ары башдан башлап, о Къакъавул дей, о Къакъавул деген шо ордагъы кёпюрюбюз бар, шону бери ягъындан. Шондан башладыкъ. Ташын Пахуртдин берди, 20 машин таш. Ишлейгенине тайгъан главабыз Иман 150 манатгъа усталаны акъчасын о берди. Артда бу яныбыз къалып турады. Биймагьаммат деп, о Гьашыкъ Магьамматны къызындан къалгъан улан бар шагьарда. Шо башдан башлап, шо ерден шунда ери гелтирди. Шу уголгъа ери гелтирдик. Сувукълар болгъунча. Артда шу ары ягъын жамиятдан жыйып акъча этип къоярбыз деп шолай ойлашып тура эдик. Я, бу янын нечик къоюп турасыз дедим. Къышда бир оьлюге гелип къаршы болуп. Я, шулай бир жамият. Я, шону да башлап къоюгъуз, яз башда мен беремен шону гьакъын да деп. Савлай шундан айланып, шу ары башгъа 810 минг манат акъча берди, шу Аллагь рази болгъур, жамият учун. Бу ерде Тагиров Амин деп бар. Шагьарда яшайгъан улан, о да шу арканы да 100 минг манатдан да артыкъ чыкъды, шуну да шу улан этип берди. О ары якъда да бир де Меживгьажиев Къасум деп бар. Муна юртда яшайгъан улан. Ону да шо юзлерден оьтдю, шо этди. Шолай бары да халкъ къуршалып, шо аркаланы да этди, чирлени де ишледик. Бетонун да къаравденгетли, оьзю Къаравденгетде яшай, дёргелили улан, о да Имамитдин Чамсаев. Шогъар дёрт миксер бетон берди уьстюне тёгегенге шуну. Барын да дагъы да тарыкъ буса да этежекмен деп шолай сёз де берген эди улан. Аллагь рази болсун оьзюгер де. Шулай гьасили не иш этиле буса да шунда адам, жамиятны гючю булан муна шу кюйде о якъдагъы зыратларыбызны да бегитдик шо кюйде. Бу янны да бегитдик. О якъдагъы зыратлагъа башгъа барып гёрмесек де, бир уллу чир ишледик. Ёлдан барагъанда гёрюнюп де тура. Ону да 100 минг манат Дайыпбек берди, Алжанбеков. Бир дагъы шагьардан, оланы атларын да билмеймен, шагьарда турагъан уланлар, бир дагъы экиси, олар да 50-шер минг манат, олар да берди. Яхьяев Къурманали деп бар, билегенлерибизни айтайыкъ, о да берди 50 минг манат. Шо якъда гечирлерибизни де ишледик. Бир дагъы бир шагьарда турагъан улан, о къапусун, гьар бир затларын шолай, бары да шо дёрт де янына плиталар тутдукъ. Шонча уллу зыракълар, о якъдагъы зыракъларыбыз да. Масала, бары да жамиятны гючю булан, жамиятны харжы булан шо кюйде ишленди шу зыракъларыбыз. Айтып боламан дагъы да, бизин бар, билесиз, бир-эки ай алдын уллу ташгъынлар гелип, кёпюрлерибизни бираз зараллашдыргъан эди. Зараллары тийген эди шо ташгъында гелген. Шолай бир бузулгъан кёпюрюбюзню бар бизин бажарывлу уланыбыз, биз оьктембиз оьзюню булан, аты Магомедов Абакар Арсланалиевич. Оьзюню бойнуна алып, 3 миллион ярымдан къолай гетеген кёпюрню оьзюню бойнуна алып, типовой бетон булан этилме тарыкълы чий затланы оьзюню бойнуна алып, этип битдирип, битдирип де битмеген, бите турагъан ерине гелгенбиз, кёп яны этилинген. Айтсам, дагъы да шолай уланларыбыз бизин. Багъатыргьажи деп бир авулну къарты бар. Шо гелди межитге, шу жамиятдан жыйып, шу бираз арыгъан, къавшалгъан шу кёпюрюбюз, адам нечик инсан уллу бола, шону йимик шу да 52 йыл бола гьали шу кёпюрге. Шунда Ботай деп бир уллу гиши барды. Шо оьз харжы булан шу кёпюрню янгыз къургъан эди шуну. Гьали бу сагьат 52 йыл, кёп йыллар чы да, баш янлары чириген. Бу гишини талаплыгъы булан жамиятдан акъча да жыйылды, 400 минг манат. Шуну ремонтун этип, бираз усилить этип, чириген ерлерин де тайдырып, шуну онгарайыкъ деп шолай салынгъан эди масъала. Гьали артындагъы гюн шону темир алма да барарбыз деп шулай онгарылып турагъанда, шу Абакар деген улан бар шунда, шу сёйледи. Эгер шуну магъа ихтиярын берсегиз, Усман, мен шуну железобетонный балкалар булан бираз усилить этип этердим шу кёпюрню. Эгер яхшы затны этеген адамланы яныбыз биз де. Нечакъы да яхшы этесен, олай затгъа ихтияр бермей болам, нечакъы боламысан да яхшы этип эт, биз де сени янынгбыз деп. Биз болагъан затыбыз да оьзю оьз ягъындан алып гелип шуланы тюбюн де тёкдю. Бары да шулакъларын да гелди. Барын да арив тюпге ерде йиберип, терен 5-6 метрде усилить этип этди, Аллагь рази болгъур шу Абакар деген улан. Бу къалгъан шо вакъти жыйылгъан акъчаны да, шу жамиятдан жыйылгъан шо 400 минг манат бары да шогъар къапланды, шу да бар бердик. Булар озокъда 400 де, 500 де болагъан ишлер де тюгюл. Булар яхшы харжлар чыгъарды оьзюню ягъындан. Абакар яхшы харж этип этди муну. Жамият ишлери, юртлуланы масъалалары тюзевлю чечилсин учун, алгъа барсын учун Дёргели юртда оьзюне 32 адам къуршалгъан жамият совети къурулуп да иш гёре. Бизин жамият къурумубуз бар, общественный совет деп, во главе Амиров Юсуп Мамаевич. Бар шонда 32 адамыбыз. 32 адам жамиятдан, гьар авул межитден гёрсетген гьарисин, мекенли адамлар, инамлы адамлар, тазалыкъ учун, юртну, жамиятны алгъа тебереген кюйде иш гёрюп турабыз. Гьар не вопросу болса да, не тарыкъ зат болса, биз оьзлеге барабыз, оьзлер бизге геле. Шулай бирликде ишлеп турабыз. Юрт алгъа барсын учун, бажарывлу адамлар, инамлы адамлар. 1913-нчю йылда бизде общественный совет къурулгъан эди. Шону председатели болуп юрютдю Мурзаев Абсалитдин. Артда шо 15-нчи йылда, 14-нчю йылда депутат болгъан сонг, районный советни депутаты болгъан сонг, оьзю шундан гетди. Гетген сонг янгыдан шунда выборлар да этип берип, общий межитни алдында да жыйын этип, общий шу жыйында да шунда 17 адамны гёрсетди общественный советге. Сонг юртну авул межитлери оьзлерден таба как представительлер, оьзлер айырып адамланы, шогъар как членлер йиберди. Бары да школалардан, администрациядан, больницадан, шулай биржадан, шулай адамлардан оьзлени представительлерин шолар да къошду. Общий 32 адам болуп токътады бизин общественный советни членлери. Шондан сонг шону мен документлерин онгардым, регистрация да этдим Министерство юстицияда. Ну, свидетельствосу да бар, уставы да бар. Сонг налоговый учётгъа да гиргенбиз. Шондан сонг ишлеме башладыкъ. Шунда биз основной шунда къурулгъан, шо 18 адамны ичинде алты адамдан правлениясы да бар къурулгъан. Биз шунда къарайбыз, основной юртну гележекде нечик болма тарыкълыгъын. Основной бизин ишлейген ишибиз де, муна гьанагъа глава администрация булан бирче, любой вопросубуз болса, оьзюню булан олтуруп йиберип, вопрос салынгъынчагъа да башлап оьзюню булан шуну сёйлейбиз. Нечик салсакъ яхшы, вопросну нечик оьтюрсек яхшы дагъы деп. Шунда ма согласованно чечме де къарайбыз, болагъан затны болгъан чакъы бирче бирликде. Дёргели юртда жамият ишлерде де, юртну оьсюп гелеген наслусун тарбиялав ишде де башында юртну имамы Магьамматрасул Хасаев да булан юртну жума межити де актив ортакъчылыкъ эте. Бу яш оьрюмлени тарбиясы инг де биринчи масъалалардан бу. Неге яш оьрюмлер оьзлер гьар не къавумну, халкъны гележеги болуп токътай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сыйлы асгьабларындан болгъан Умар халифа разияллагьу ангьу деп эшитгенсиздир. Шо айтгъан, Умар айтгъан сёз бар: «Инсан янгыз оьз башын ойлашып яшайгъан адам анадан тувма да тийишли болмагъан шо», — дей. Неге оьзю яшайгъан жамаатны, обществону да яхшысына да, яманына да къошулуп, яхшы затгъа буюруп, яман затдан гери урмагъа герекли болагъан саялы айтгъан. Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи васаллам шолай буюргъан бизге. Шолай болмасын деп мен айтып гетген, бизин алъякъдагъы алимлерибиз муна гьана гьар жума гечелерде, итни гечелерде яш оьрюмлени жыйып, шулай дин саялы къыйын тёгюп гетген устазланы, машайихлени зияратларына барып, муна гьана гёресиз, шу адам шулай низам ёлда, шариат ёлда, Пайхаммар, Аллагь гёрсетген ёлда къыйын тёкген адамлар, шулардан уьлгюленме тарыкъ деп, бизин алъякъдагъы устазларыбыз да шулай зияратлагъа алып бара туруп, алып геле туруп, шуланы ваъза-насигьаты булан кёп бизин юртда шулай сиз айтагъан сёзлер чыкъмады. Юртда кёп абурлу тамазалар бар, уллулар бар. Биз гиччи заманда шоланы, бизден уллулар шулай тынга гелегенде йимик, бу сагьатда шулагъа тынглап, муна биз де тынглайбыз. Мен де уллулар, бизден гиччилер бизге тынглай дегенлей, шолар айтгъан затланы этип, яшавгъа чыгъара туруп гелебиз яхшы затланы. Юртда бу сагьатда адилли арив тамазалар бар. Ай, Магьаммат-гьажи деп бар, онда Ёгъары авулда. Пуланларда авулда Умакъай-гьажи, Умав-гьажи деп бар. Не билейим, гьар тюрлю уллу адамлар бар. Шолар не масъала чыкъса да, шолагъа тынглап, бары да жагьиллер шону эте туруп гелебиз. Гьали бизин юртда кёп бу сагьатгъы замангъа, къыйын замангъа гелгенге гёре, бу сагьат бизин жамаатыбызда кёп юрюлеген ишлени бириси учителлерибиз булан, уллу жамаатыбыз булан шу школаларда ёлугъувлар оьтгеребиз, гиччи яшлар булан оьтгеребиз садикге барып. Биринчи школа, экинчи школа, общественностьну къоллагъанбыз. Неге десегиз, шу экстремизм бираз, шону алдын алсын учун салгъан биринчи сёз, биринчи иш юрюле имамыбыздан, биз де школаларда ёлугъувлар этип, гиччи яшлар булан шу ишни алдын алмакълыкъ саялы иш гёрюле, иш юрюле, и результатыбыз да бар. Бугюнге шолай бизин юртубуздан чыкъгъан адам да ёкъ, биз шогъар да оьктембиз. Юрт оьсе, тюрлене ва генглеше. Юртда эки охув ожакъ, орта школалар, яшлар баву, яшлагъа ислам дин илмусун алмакъ учун мадраса, маданият къала, китапханасы, юртну тарихине байлавлу эки музейи ва амбулатория иш гёре. Айрыча ер тута бизин юртда бизин китапханабыз. Бизин китапханабызда шону заведующий болуп кёп йыллар ишлеген заслуженный работник Республики Дагестан культуры Изиева Айшат Солтангишиевна. Биз оьзюню булан оьктембиз. Оьктембиз экинчи школаны муаллими Атагишиев Маматбашир Хайрутдинович. Бажарывлу учитель, бажарывлугъун гёрсетип гелген. Шу ишде бизге биринчи школаны, экинчи школабызны муаллимлери булан къошулуп, китапханабызда шу ишде ёлугъувлар оьтгериле. Шу библиотеканы ичинде, юрт музейинде юрютемен мен. Общественный нагрузка. Не зат этмегенмен деп эсиме геле бир-бирде. Юрт китапханагъа ким гелип, шулай совет берсе, дёргейли бар, шулай ерде ишлейген десе, шону булан да ёлугъуп этебиз, ёлугъувлар. Юртубуз уллу юрт бизин. Мен бек сюемен бизин юртда эки школа баргъа. Неге тюгюл, гьали гьар вакъти гёресиз, компьютерлер, гьар затлар чыкъгъанда, юртдагъыланы бары да халкъны возможности ёкъ. Шо саялыгъа эки де школаны яшлары, китапхана бир юртну къырыйында, бир ерде де тюгюл, шолагъа ювукъда ерлешген охувчуларымдан сююнемен мен гелеген. Шолар булангъы аралыгъыбызда гюнден-гюн шолар гелсин учун, шу китапланы сюйсюн учун оьзюмден болагъан бар затны этмеге къаст этемен шолагъа. Масала, гьали мисалгъа гелтирип айтсакъ, муна бу айны ичинде этилген затларыбыз. Кёп тюрлю яшлар булан ёлугъувларыбыз болду. Первый школа булан болду, ана тиллеге байлавлу. Дагъыстанны ат къазангъан муаллими Атаева Суйдукъ алып гелип, шу школадагъы бары да оьзю дарс береген яшланы, филологланы да алып гелип, библиотеканы ичи тыгъылып толгъан арив ёлугъувубуз болду. Сонг къумукъ поэзиягъа деп байлавлу экинчи школа булан бек арив, яхшы ишлейген муаллимибиз бар, шонда да Атагишиев Магьамматбашир деп. Филологларын алып гелип, шо да Шихсаидова Разият да булан кёп арив, байлавлу, маъналы вечер оьтгердик. Бары да юртну ичини идаралары булан бирче иш гёребиз. Бизин бар огъар мост дружбы этип, биз дослукъ кёпюр. Къазанышланы да чакъырабыз бизге. Тёбен Къазанышлы. Олар да ортакъчылыкъ этген, биз де олар да ортакъчылыкъ этгенбиз. Шо терроризмге байлавлу оланы мероприятияларында биз де ортакъчылыкъ этгенбиз. Оьзлер де гелген бизге. Гьали муна бу гюнлерде Османова Жамал булан яшланы китапханасында Махачкъалада ёлугъувубуз болду. Гьали муна бир жума бола. Газель толгъан яш барып, шону булан анасы дёргейли, Дёргели второй школаны битдирип гетген. О тезги вакъти бир школа болгъан чы юртда. Она шону булан ёлугъувубуз болду. Шо терактда шо оьлмей сав къалгъан. Шону гьакъындан хабарлады. Шогъар байлавлу этилген альбомубуз да бар. Дёргели юрт китапхана белгили инкъылапчы ва хозяйство чалышывчу Абдурагьим Кишиевни уьйлерини гиччирек сарайында ерлешген болгъан. Шо заман китапханада эски тахталардан урулуп этилген бир стол, столну эки янында да шолай тахталар урулуп этилген эки скамейка, китапланы сакъламакъ учун да бир тамда этилген тахчалар тюгюл болмагъан. Китапланы санаву буса 100-ге де етишмей болгъан. Маданият, культура ишлер Дёргелиде 52-нчи йыллар, 50-нчи йыллардан шо изба-читальнялар башлангъан ачылып. Шо вакътилерде шунда мен оьзюм турагъан ожакъда, ата юртумда, бир гиччи уьйде ерлешген болгъан китапхана. Бир-эки китаплардан. Шонда бир Атаева Умгьайбат деген къатын ишлеген шо бир-эки айлар шолай. Сонг, шондан сонг мени анам ишге тюшген шонда. Изиева Сапият Адагишиевна деп. Шо шу тармакъда, шу ишни 25 йыллар ишлеп, Дагъыстанны ат къазангъан атын алды. Гьар бир ягъын оьзюню гёрсетип, районда, республикада биринчи ерлерде барады. буса, Дёргели юрт китапхана юртну администрациясы ва маданият уью ерлешген бинада ишин узата. Дёргели юртда бу китапханагъа гирмеген, ону заведующийи Айшат Изиеваны танымайгъан адам кёп аз ёлугъар деп айтсам, бир де къопдурув болмас. Китапхананы ичине гиргенде, охув залла билимлеге, китаплагъа, культурагъа байлавлу, ата юртуна, ватанына байлавлу белгили адамлар айтгъан сёзлер язылып, охувчуланы тергевюн тарта. Мунда гьар тюрлю темалагъа байлавлу стендлер гьазирленген, гьар тюрлю лозунглар, чакъырывлар язылгъан. Китапханада шолай белгили адамлагъа, юртлу ва юртдан чыкъгъан белгили чалышывчулагъа байлавлу стендлер онгарылгъан. Олар охув залла адамлар гёреген ерде арив этилип ерлешдирилген. Юртну тарихин, яшавун, бугюнгю гьалын билме сюеген адам янгыз китапханагъа барып къалса да таманлыкъ эте. Мунда Айшатны гьаракаты булан юрт яшавуну гьар тюрлю янларын генг кюйде гёрсетеген кёп малуматлар жыйылгъан. Китапханада чакъда-чакъда тюрлю темалагъа багъышлангъан мажлислер, ёлугъувлар оьтгериле. Аслу гьалда озокъда китап булан байлавлу, шаирни яда язывчуну юбилейине байлавлу болуп, шо ёлугъувлар оьтгериле. Шо ёлугъувлар бары да гёз алгъа тутулгъан плангъа гёре оьтгериле. Ер-ерге салынгъан, арив къуллукъ этилип оьсдюрюлген гьар тюрлю чечеклер де адамланы гёнгюн ача. Шуну булан, гьюрметли къаравчулар, бугюнгю къумукъ берилишге гёрсетилген заман бите. Биз сизин булан гелеген жумагюн болгъунча савболлашабыз. Аллагь буюрса, гелеген жумагюн бирдагъы керен ёлугъарбыз. Сав болугъуз.